Trate de apagar un árbol en llamas con una aspiradora. Cuando tenía 11 años, días después de Navidad, mi mamá me pidió sacar el árbol de Navidad, el cual era un pino real, y tirarlo a la basura. Como buen hijo obedecí y lo saqué, pero en el camino me encontré con mi mejor amigo, el cual estaba encendiendo fuegos artificiales. Desde aquí ya saben para dónde va la cosa. Al verme con el pino se le ocurrió la maravillosa idea de prenderle fuego al árbol, pero él claramente no estaba tonto. El desgraciado me metió la idea de que sería divertido que yo colocara una hoja de papel prendida en fuego sobre el árbol en la temporada más seca del país. Para mi mala suerte yo sí estaba tonto, y como buen amigo secundé la moción haciendo lo que me dijo. Al tocar el fuego, el pino no tardó ni 10 segundos en incendiarse por completo. En ese instante nos dimos cuenta de que tal vez no había sido una buena idea quemar un árbol de Navidad real que se usa como leña. Mi amigo y yo nos asustamos y el desgraciado se fue corriendo, dejándome solo con el árbol incendiándose. Como si fuera poco, el fuego comenzó a intensificarse, lo cual me hizo saber que debía apagarlo lo más pronto posible.